Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin jamaah salat Jumat yang insyaallah kita semua sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama marilah sama-sama kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah atas limpahan rahmat, nikmat, taufik, hidayah dan inayahnya kepada kita, khusus nikmat iman, nikmat Islam. Hingga di siang hari yang berbahagia ini kembali kita dapat berkumpul, bersilaturahmi, bermuajahah dalam rangka menunaikan kewajiban, yakni melaksanakan salat Jumat dalam keadaan sehat wal afiat. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga seluruh rangkaian ibadah kita senantiasa mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam senantiasa tercurah pada junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, para sahabatnya dan para pengikutnya yang insyaallah kita termasuk di dalamnya, dan semoga kelak kita mendapatkan syafaatul uzma dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana biasa sebelum salat Jumat dilaksanakan, kami pengurus Masjid Jami'ul Akbar akan menyampaikan beberapa maklumat. Adapun maklumat yang pertama mengenai laporan keuangan kas Masjid Jami'ul Akbar. Pada laporan Jumat tanggal 15 Mei 2026 sebesar 49.004.105 rupiah. Adapun pemasukan sebagai berikut: hasil kotak Jumat tanggal 15 Mei 2026 sebesar 862.000 rupiah, dan hasil kotak amal yang di depan sebesar 380.000 rupiah. Jumlah pemasukan 1.242.000 rupiah. Jumlah seluruhnya 50.246.105 rupiah. Namun dikeluarkan untuk keperluan masjid dari tanggal 15 sampai dengan tanggal 22 Mei 2026 sebesar 1.462.000 rupiah. Jadi saldo sampai hari ini Jumat 22 Mei 2026 sebesar 48.784.105 rupiah. Demikian mohon menjadi maklum, Jakarta 22 Mei 2026 atas nama Ketua Masjid Jami'ul Akbar Bendahara Bapak Haji Sutomo. Untuk itu mari sama-sama sebelum melanjutkan maklumat ini, sama-sama kita baca Al-Quran Suratul Fatihah, yang mana Fatihah ini kita hadiahkan untuk guru-guru kita, untuk orang-orang tua kita, kaum muslimin wal muslimat yang telah berpulang ke rahmatullah. Semoga Allah anugerahkan maghfirahnya. Dan Fatihah ini juga untuk kaum muslimin muslimat yang mungkin sedang berbaring sakit, baik di rumah maupun di rumah sakit. Kita doakan berkah Suratul Fatihah segala penyakitnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan pada ini juga untuk para donatur yang senantiasa menyisihkan hartanya di jalan Allah, kita doakan semoga hartanya diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala dan dijadikan keluarganya keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Dan pada ini juga untuk kita yang sama-sama hadir pada siang hari ini, semoga kita semua diberikan kekuatan iman dan Islam, diberikan kesehatan baik lahir maupun batin, ala hadhihi niyah wa bi kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Untuk maklumat selanjutnya, petugas Jumat di siang hari yang berbahagia ini yang bertindak sebagai khatib dan imam Al-Mukarram wal Muhtaram Ustaz Kiai Haji Dr. Syarifuddin MA, sedangkan muazin Bapak Haji Omay Supriyatna, dan kepada jamaah yang masih ada di saf belakang untuk bergeser maju ke saf depan mengisi saf-saf yang kosong, meluruskan dan merapatkan safnya. Untuk anak-anakku sekalian yang ikut melaksanakan sholat Jumat pada siang hari ini, baik yang ada di lantai atas maupun yang ada di lantai bawah, untuk tidak ngobrol, tidak bercanda, ya, tidak kesana kesini, duduk dengan tenang, dengarkan khatib sedang berkhutbah dan jangan mengganggu kekhusyuan jamaah yang lain. Dan kepada orang tua atau jamaah yang ada di atas, saya mohon untuk menjaga ketertiban anak-anak kita yang ikut melaksanakan sholat Jumat pada siang hari ini. Dan bagi jamaah yang membawa telepon genggam, kami mohon untuk dinonaktifkan sementara demi tertibnya sholat Jumat di siang hari yang berbahagia ini. Itu saja kiranya yang dapat kami sampaikan. Lebih kurang mohon dimaafkan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. إنك لا تهدي القوم.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله الحمد لله الذي نور قلوب المؤمنين بالمعرفة واطمأنت قلوبهم بالتوحيد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فيا عباد الله اتقوا الله ما استطعتم ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا
حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم حزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. صدق الله العظيم وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jumat yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Segala puja, puji, sembah, sujud, taat, setia, tunduk dan takluk hanya milik Allah. Penguasa tunggal alam jagat raya semesta ini. Dia yang mempergilirkan datangnya siang dan malam, beredar pada poros, berputar pada falak yang telah ditentukan. Itulah sebagian kecil dari tanda-tanda kekuasaan Allah. Maha suci Ia dari segala ketidaktahuan. Maha suci Allah dari segala ketidakberdayaan. Salawat dan salam semoga Allah tercurah terlimpah pada junjungan Nabi kita yang agung, manusia yang mulia, yang dibesarkan oleh Zat yang maha mulia, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua termasuk ke dalam deretan golongan umat beliau yang senantiasa mendapatkan rahmat dan syafaatnya di yaumil qiyamah nanti. Allahumma amin ya rabbal alamin. Pada kesempatan yang singkat ini, sekali lagi Al-Fakir mengajak kepada kita semua, marilah kita terus berusaha untuk selalu meningkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni melaksanakan segala perintah-perintah Allah dan menjauhi segala apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, bahwa kita sekarang berada di bulan Dzulhijjah. Beberapa hari lagi kita melaksanakan hari raya Idul Adha. Mudah-mudahan kita semua dan keluarga kita senantiasa dilimpahkan rahmat dan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saudaraku yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah, bulan ini adalah salah satu bulan huruf, bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala di antara 12 bulan. Dan bulan yang mulia ini juga hari yang mulia dan waktu-waktu yang mulia yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua. Waktu yang diberikan oleh Allah 1 kali 24 jam. 1 kali 24 jam itu adalah ada waktu-waktu yang teristimewa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang yang beriman kepada Allah. Dan siapa yang mengisi waktu itu, insya Allah dia akan diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala fid dunya wal akhirah. Kapan waktu yang teristimewa itu? Yang pertama adalah waktu sebelum subuh. Kita gunakan kesempatan waktu sebelum subuh. Minimal setengah jam sebelum subuh kita masih sempat untuk melaksanakan ibadah sholat tahajud. Minimal 2 rakaat. Kemudian tambah witirnya 1 rakaat. Zikir kepada Allah Subhanahu wa taala sampai dengan menjelang subuh. Maka apa balasan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala? As-sabirin was-sadiqin wal munfiqin wal mustaghfirin bil ashar. Kata Allah, as-sabirin. Allah Subhanahu wa taala memberikan kesabaran kepada orang-orang yang mengisi waktu sampai dengan menjelang subuh. Kesabaran itu mudah diucapkan, tetapi hanya orang-orang pilihan Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada. Kemudian yang kedua, wal qanitin was-shadiqin, orang-orang yang sabar, orang-orang yang benar berada di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wal qanitin wal munfiqin bil ashar,
mereka yang infakkan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala, dan mereka yang selalu melantunkan kalimat istighfar. Dia minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Kesempatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala hari ini, jadikan hari ini adalah hari yang terbaik. Besok lagi ketika Allah berikan kesempatan kita hidup, jadikan hari itu adalah hari yang terbaik. Sehingga hari-hari yang telah kita lewati selalu adalah hari yang menyenangkan, hari yang membahagiakan. Itu adalah hanya hari-hari orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala yang mendapatkan itu. Waktu yang kedua adalah waktu setelah sholat subuh. Waktu setelah sholat subuh, bagi yang ada kesempatan, ketika di masjid dan mushola ada pengajian, ada taklim, duduk sebentar, dengarkan. Bahkan kalau yang bisa sampai dengan sholat sunnah suruh, sampai dengan duha, maka insya Allah pahala yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala seperti orang melaksanakan ibadah haji dan umrah yang sempurna pahala yang diberikan oleh Allah. Kalau kita mungkin tidak mampu melaksanakan ibadah haji karena daftar tunggunya cukup lama, tapi minimal kita memanfaatkan waktu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan waktu-waktu yang sangat istimewa ini kita bisa manfaatkan. Bagi yang ada kesempatan, bagi yang tidak ada mungkin sibuk dengan kegiatan, sibuk dengan pekerjaan, mungkin ada waktu-waktu hari-hari yang lainnya dia tidak bisa istiqomah, tapi mungkin seminggu sekali, mungkin seminggu 2 kali. Itu bagi orang-orang yang niatnya tulus karena Allah Subhanahu wa taala, dia mampu mengisi waktu itu. Waktu yang ketiga adalah waktu menjelang maghrib atau terbenamnya matahari. Apalagi di hari Jumat. Hari Jumat ini setelah melaksanakan ibadah sholat asar, banyak kita beristighfar kepada Allah, banyak kita berselawat kepada Rasulullah SAW sampai dengan menjelang maghrib. Kemudian kita minta ampun kepada Allah, kita angkat tangan, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka insya Allah doa-doa kita itu mudah diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena waktu itu adalah waktu yang sangat terbaik untuk kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang keempat adalah pada saatnya maghrib sampai dengan isya. Setelah kita melaksanakan sholat maghrib, kemudian kita berzikir, berdoa, kita lanjutkan lagi dengan sholat sunnah ba'diyah. Setelah itu lanjutkan lagi sholat sunnah awabin. Sholat sunnah awabin, sholat sunnah orang-orang yang kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, orang yang minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kalau orang yang faham, orang yang mengetahui waktu itu, kita berpuasa sepanjang 1 tahun itu kita berpuasa, itu lebih baik kita mengisi waktu antara maghrib dan isya. Lebih baik kita mengisi waktu maghrib sampai dengan isya. Apalagi ada taklimnya sampai dengan waktu isya. Ini waktu yang sangat-sangat teristimewa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan karena ada 3 tingkatan orang yang melaksanakan sholat sunnah awabin. Yang tingkat yang paling rendah adalah 2 rakaat. Minimal 2 rakaat. Yang paling tinggi adalah 20 rakaat. Yang sedang adalah 6 rakaat. Dan siapa yang melaksanakan sholat sunnah awabin 2 rakaat, maka Allah ampuni dosanya dan Allah jauhkan dari neraka jahanam. Hanya 2 rakaat. Apalagi kalau dia mampu istiqomah setiap hari. Setiap hari dia melakukan sholat sunnah awabin. Kemudian siapa yang melaksanakan sholat sunnah awabinnya 4 rakaat, pahalanya adalah seperti Allah ampuni dosanya 50 tahun. 50 tahun diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. 4 rakaat.
Kemudian siapa yang melaksanakan sholat sunnah awabin 6 rakaat, ini yang sedang-sedang, maka Allah Subhanahu wa taala memberikan pahala kepada mereka adalah seperti orang yang beribadah 12 tahun dan dicatat di dalam illiyin. Begitu besar ganjaran pahala yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan siapa yang melaksanakan 20 rakaat sholat sunnah awabinnya, maka di surga akan dibangunkan rumah dengan mutiara yang sangat indah. Di dunia ini mungkin jarang orang yang bangun rumah dengan mutiara karena begitu mahal. Tetapi di akhirat mudah kita dapatkan bagi orang yang tahu waktu. Karena kita orang yang beriman oleh ibadah cerdas. Ada waktu-waktu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita mampu untuk mengisinya. Bahkan di dunia ini kalau ada mall, misalnya ada diskon 50%, pasti dicari. Barang-barang yang bagus dia beli. Kenapa? Karena dia senang. Begitu pula orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, dia sungguh-sungguh untuk melaksanakannya. Insya Allah pasti akan diberikan ganjaran yang lebih besar yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu hanya orang-orang yang tahu. Hanya orang-orang yang mantap keimanannya. Tidak semua orang bisa. Dan bukan hanya itu. Ditambah lagi dengan dia berzikir kepada Allah. Dia beristighfar, dia minta ampun kepada Allah. Kemudian dia berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka insya Allah surga yang menanti mereka ini akan diberikan kepada orang yang istiqomah mengisi waktu-waktu yang sangat istimewa yang diberikan oleh Allah. Maka mereka itu adalah dia akan dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surganya. Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman, wasiqal ladzina nattaqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum hazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Bahwa orang-orang yang bertakwa, orang-orang yang mantap imannya, dia menuju surga nanti adalah berombong-rombongan, beriring-iringan. Itu hanya orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian pula orang-orang yang ingkar juga dia berombong-rombongan, dia masuk dalam neraka jahanam. Mudah-mudahan kita bisa ikut rombongan orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, digiring oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam surganya. Walaupun kita ini umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semuanya akan masuk surga, tetapi ada yang cepat, ada yang sampai dengan nanti akhirnya juga dia baru sampai ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Kullu ummati yadkhuluna al-jannah illa man aba. Setiap umatku, kata Nabi, dia akan masuk surga kecuali yang tidak mau. Para sahabat bertanya kepada Rasulullah, siapa yang tidak mau itu ya Rasulullah? Faman atani dakhala al-jannah wa man asani faqad aba. Orang yang mau mengikuti aku itu adalah orang yang mau masuk surga. Orang yang tidak mau mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa yang dicontohkan oleh Nabi, berarti dia tidak mau masuk dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita bisa mengisi waktu-waktu kesempatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga ketika kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala akan mendapatkan kebahagiaan, wasa'idun fid dunya wasa'idun fil akhirah, mendapatkan kebahagiaan hidupnya dunia maupun di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Demikian khutbah yang singkat ini, semoga kita jadikan inspirasi untuk menata dan meniti kehidupan kita ke depan yang lebih baik di bawah lindungan dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul alim. Aqulu qawli hadza fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رحمة للعالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم ادفع عنا البلاء والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والسيوف وسدد محنا ما ظهر منها وما بطن من بلدنا إندونيسيا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع
فادوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه من جميع المعاصي والذنوب. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله الذي لي ولوالدي ولأصحابي الحقوق واجبات علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. اللهم أنت السلام ومنك السلام ومنك يعود السلام. وحينا ربنا بالسلام ودخلنا الجنة دار السلام. تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. الفاتحة الاستحسان والسلام والعافية ضرع مع الجامع الرحمن. الفاتحة. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا